Okay, reading time, Tagalog. Okay, go. Magbasa tayo. Very good. Next. Asa. Okay, ulit. Asa. Asa. Ganyan. Aga. Okay. Ana. Ana. Next. Ko. Okay. Is it down here? Pa. Bakit pa? Yan apa? Ano yun apa? Ulitin mo. Mami. Bakit me? Pa. Papi. Papepi. Api. Asim. Asim. Okay. Next, letter B. Letter B. Baga. Very good. Bala. Okay. Baby bobo. Okay. Ta. Hindi yan ta. Na. No. Tati, tutu. Tate titutu. Okay. Boto. Buto. Next. Boga. Okay. Boga. Ba. Bo. Hindi yan bo. Ba. Bata. Bata. Okay. So. Okay. Baso. Baso. Letter B. Hindi letter B. D. Letter D. Okay, next. Da. Pe. Pi. Po. Da. Po. Okay, dapo. Da. Kiko. Okay. Da. Ko. Dako. Da. Sit properly. Ano gagawin si Ate Diesel ulit ng assignment niya? Opo. Bakit? Balik yung spelling niya. Sige, huwag ka maingay. Next. Dito na tayo. Ba't may ID ka pa kasi? Kasi dali ni Mama. Saan? Bakit? Anong gagawin mo? Awan. Sige na. Go. Kasi awan, hindi naman kasabi. Go. Saan na tayo? Dito. Okay, go. Da. Ano yun? Saan ka na? Gagegi. Bakit ga? Letter D yan, di ba? Da. Okay. Ito lang yung... Okay. Okay. Do. To. Dadidi. Gagigi. Gugu. Gagegi. Gogo. Do. Go. Dugo. Next. Kita ko sa gabi, upo si Mama, alis niya may dugo. Kita ko. Pasaway talaga. Baka may dugo din dito. Di ba umupo siya dyan? Opo. Pasaway talaga yung mama mo na yun eh. Okay, next. D. Dito. D. Dito. Dito. Dito naman sa Okay, next. May pasok si Ate Ella. Okay, sige na next, be. Letter G na tayo. Anong letter yan? G. Anong tunog? G. Ga. Okay. Next. Gagegi. Gogo. Goma. Goma. Very good. Ra. Bakit ra? Ra. O ang kasama i. Ravery. Woro. Okay. Ro. Ro. Guro. Ga. Ga. Next. Ga. Ma. Memi. Gamit. Gamit. Very good. Okay, next. Dito. Okay. Gaya. Ta. Te. No. Na. Okay. Na. Ni. Okay. Ga. Ni. Tata. Dito. Ganito. Ganito. Gaya. Gaya. Dito Next, naman. anong letter na yan? Anong letter? Yeah. Ay, letter.
Letter. Letter H. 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 Okay. Anong tunog ng H? Ha. Okay. Ha. He. He. Okay. Hi. Ka. Hika. Hika. Next. Ha. Ha. Ka. Haka. Next. Sabi ni Ate Elos kay kapatid niya. Hmm. Diyan na eh. Ano daw? Opo, yung baby Ah, niya. may baby na. Lalaki. Ay, wow, baby boy. Opo, ba? Naiyak-iyak. Nangantot. Nangutot? Oo. Sige na, go. Saan tayo? Diba lang. Tapos Hi. nai. Ano ba yan? Sige nga. Oh, hindi mo alam. Ayan. Ha, he, hi. Hi. Hita. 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 Okay. Hila. Hila. Ha. Next. Pa. Mhm. Pa, baby, po. Okay. Ha. Hapo. Okay. Da. No. Ba. Ito na. Ay! Ba. Ba. Okay. Ba. Baby. Okay. Ha. Happy. Hubby. Letter K. Okay, very good. Letter K. Next. Ka. Yu. Kayo. Kayo. Kaya. Hindi yan yan. Sa. Opo. Ulit. Ka. Sa. Kasa. Kakeki. Koko. Ko. Ku. Ku. Kusa. Kusa. Ito Next. naman. Kakeki. Ki. Bo. Po. Kibo. Okay. Kakeki. Koko. Ko. Bo. Bo. Kobo. Okay. Sabi ni mama ko, kinana, yung sabi niya, Okay. sabi niya hiniwanang si ate, si Okay. Dodong, Dodo. Hindi pa kasi siya nag-aaral. bakit hindi siya maaya? Baka next year mag-aaral na siya. Ito pa lang ga, oh. Ke, Okay. sa, se, Okay. si, so, Okay. Ke. keso, Keso. Next. la, Okay. L. L. L, Ang tunog ng L. La. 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 ano Okay. spell yung ghost? Ng Yung ghost, G. G, H. H, O. O, S. S, T. T, Okay. Next. Dito muna tayo. L. La, ka, ke, ki, laki, Okay. Lucky. la, Next. ya, laya, lawa, lawa. Very good. Next. Dako mo yung sebot dyan. Next. Next. Laleli, lima, Lima. La. ba, bebi, Labi. Labi. lale, lilo, lo, Okay. luha, Luha. Okay, very good. Next letter is ma, M. M, That is letter M. Tunog ng M. Okay. ma, ya, Maya. Maya. Okay, very good. Next. ma, laleli, mali, Mali. mamemi, Mi. misa, Very good. Next. siya, Mm. mamemi, Okay. mi, sa, si, so, ma, Mm. Mi. miso, So. miso, Okay. Next. ma, E. mai, Very good. ma, so, Maso. maso, Okay. Letter na, N. N, N. Diba? L, M, N. N, N. No, tunog ng N. na, Okay. Na. na, ni, no, a, i, o, No. no, O. no, No. no, do, Okay.
Naku. Okay. Pa. Next is letter P. P. Very good. Anong tunog ng letter P? Pa. Pe. P. Pila. Pila. Okay. P. Aba, why P? Pa. Pa. Pata. Bakit pata? Na. Okay, ulit. Pa. Na. Na. Pana. Na. Next. Pa. Pa. Ko. Ko. Pako. Pako. Very good. Pa. Pe. Pi. Po. Po. Pu. Gu. Okay. Gu. Okay. Pu. No. Pa. Pa. Ta. Pata. Pa. Ba. No. Babi. Ba. Baby. Bobo. Pa. Pa. Bo. Pabo. Ra. R. Al. R. R. Di ba sabi? LMNO P Q R S R. T U V W X. Wala yung X. Walang X? Wala. Oh, dito na tayo. Anong nga ito na? Anong letter? R. R. Anong tunog ng R? R. R. Okay. Ra. Re. Re. Lo. Hello. Relo. Next. Ro. Ru. Ta. Ta. Ruta. Roro. Roro. Ro. Ro. Sa. Ro. Rosa. Okay. Wala yung S dito. Wala. Pag may S, rosas. Rosas. Pag wala, rosa. Rosa. Opo. Next. Ro. Lo. Ro. Le. Ta. Ta. Ulit. Ro. Le. Ta. Ruleta. Dito naman. Next. R. Ra. Ga. No. Ra. I ang kasama. Re. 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 Ga. Lo. Lo. Regalo. Regalo. Next. Sa. Ano yan sa? Anong letter yan? S. S. Okay? S. Anong tunog ng S? Okay. Sa. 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 La. Sala. Sa. Ba. Okay. Sa pa. Ano, bakit pa? Ba. Sabi mo Sa. Ba. Ba. Sa ba. Okay. Sa ba. Sa sesi. Si. Pa. Sipa. Si pa. Okay. Si. Minsi. Sa. Sa. Pa. Pa. Sa Sa pa. pa. Sa. Ya. Saya. Saya. Sawa. Sawa. Dito naman. Okay. Letter T. T. Okay. Anong tunog ng T? Okay. Ta. Te. Ti. Ku. Tu. Tu. Ma. No. Ma. No. P yan, di ba? Okay. Tu. Tu. Pa. Tupa. Tupa. Ta. Te. Ti. Tira. Tira. Ta. Te. Ti. Tu. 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 Yo. Yo. Tuyo. Tuyo. To. Tu. Tu. Toto. Ano gagawin si Totong? Ano gagawin niya? Mag-aaral na next year. Nag-aaral? Opo. First day in school? Bakit mag-aral na siya? Baka away siya. Mga away? Hindi Baka naman siguro. Mabait naman si Dudu. Alas na. magkuha ng gamit, iyak yun. Siguro ganyan ka, no? Nangunguha ka ng gamit, ano? Nangunguha ka ng gamit. Dati malay. Apo? Dati kinder, kuha ko yung klase ko yung gamit. Hala, bad yun. But sorry ako. Nag-sorry din ikaw. Binalik mo? Okay. Fake lang yun. Next na, dito na tayo. T. Tate, ti. T. Tisa. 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 Ta. L. L. Lo. Lo. Ta. Lu. Okay. Talo. Ta. Te. Ti. Ti. Sa. No. Na. Okay. Tina. Ti. Na. Tina. Pangalan ng tao. Tu. Tu. Ta. Ta. Tuta.
Next, Y. Y. Very good. Anong tunog ng Y? E. Okay. E. Next, Ya, ye, i, yo, ko. yoko. Yuko. Ya, ye, ru, Yero. yeo. Yun pa, dulo. Sa tulod. Upo. Yan. Yoyo. Yes, very good. Next. U. Yu, I. Yupi. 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 Okay. Ya. Yaka, ya, yo, Okay. yao, Yayo. yayo. Next. What letter? Wa, W. W, Yes. Ang tunog ay W. lang. Wah. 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 Pag sa abagada. Okay. Wa, Next. wa, walis. Walis. Walo, Walo. wala, Wala. wawewi, wika, Wika. wika. Okay. Say goodbye na. Bye. Bye guys. See you tomorrow. See you tomorrow. Next video. Next video. See you on our next Video Video. part 2. part 2? May Yeah. part 2 pa? Okay, English na naman tayo ha? Okay.